Laengz zingh Ziouv, ih hnoi mbuo aengx duqv tiếp tục daaih ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Và ih hnoi yie gorngv taux yietc norm hoc-dauh gorngv taux laaix se zoux naaiv haaix nor mbuo duqv ziangh yiem Ziouv nyei hnyouv gu'nyuoz oc. Duqv yiem Ziouv buoz-ndiev. Chắc chắn yie sienx nor mbuo dauh dauh nor, đặc biệt là yiem thời kỳ oc, mbuo cần Ziouv nyei, Ziouv beu jienv mbuo, mbuo zoux naaiv haaix nor mbuo duqv ziangh jienv yiem Ziouv. Mbuo lomh nzoih mangc yiem Singx Nzung Sou 91 oc. Mv đoạn Singx Nzung naaiv có thể trong thời gian jiex nor, mbuo duqv doqc camv nhất oc. Mbuo lomh nzoih doqc ziex joux yiem 91 wuov zaang oc, yiem da'yietv yiemc mingh taux da'faam wuov yiemc, geu da'juov yiemc geu da'ziepc wuov yiemc yie tov phép doqc. Haaix dauh yiem hlang jiex wuov dauh nyei tongx laanh dorngx se zanc-zanc nernh jiex wuov dauh nyei dongh lingh gu'nyuoz. Wuov dauh ziouc gorngv mbuox Ziouv, Meih se ndaauh kaux nyei dorngx caux meih wuonv nyei dorngx, yie nyei Tin-Hungh, dongh yie kaux wuov dauh. Ninh oix njoux meih simv ndutv nzengc zoqc nyei kouv oc. Da'juov geu da'ziepc wuov yiemc ninh gorngv, Weic zuqc meih bun Ziouv zoux meih ndaauh kaux wuov dauh, se yiem hlang jiex wuov dauh benx meih yiem nyei dorngx. Maiv maaih haaix nyungc ciouv zuqc sic ndortv zuqc meih. Maiv maaih haaix nyungc simv nyei. Mbuo hiuv gorngv tác giả Singx Nzung Sou ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh laaix se yietc norm dorngx bun mbuo yiem. Ninh se yietc dauh goux jienv mbuo koi nyungc-nyungc buangh zuqc naanc zingh fai zingh hnangv naaic. Tác giả yiem naaiv Singx Nzung Sou ninh gorngv mbuo zuqc yiem yietc norm dorngx trú ẩn fai yiem haaix norm dorngx beu jienv yiem Ziouv gu'nyuoz oc. Thời gian diuh jauv gorngv yiem mbuo yiem jienv Ziouv, camv bản dịch ninh gorngv haaix nor, mbuo bingx mbuo yiem jienv Ziouv nyei buoz-ndiev. Camv bản dịch ninh gorngv naaiv se Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei dorngx. Se gorngv mbuo yiem Ziouv nyei biauv gu'nyuoz nor hnangv nor, yiem haaix norm dorngx Ziouv Tin-Hungh hinc yiem laic nor, wuov dauh mienh ziouc duqv goux jienv. Aengx maaih diuh jauv tương tự yiem Singx Nzung Sou 27 wuov zaang nor, Ndaawitv laaix se hnangv nor. Ndaawitv laaix ninh fiev Singx Nzung Sou ninh gorngv yiem da'feix geu da'hmz wuov yiemc ninh gorngv naaiv, Yie tov Ziouv Tin-Hungh, liuz yie ziouc lorz wuov nyungc wuov diuh jauv laaix se oix bun yie nyei seix zaangc duqv ziangh jienv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei biauv gu'nyuoz, mangc gaax haaix nyungc longx nhất yiem Tin-Hungh, và yie tov naaic ninh, weic zuqc ninh dongh wuov hnoi butv nyungc-nyungc nzikc baengc nor, yie ziouc duqv Ziouv beu jienv yie, goux beu jienv yiem gu'nyuoz Ziouv. Ziouv an yie yiem ga'naaiv mbaengx oc. Ndaawitv ziouc gorngv ninh hnangv nor, ninh ziouc oix bun ninh nyei seix zaangc yiem gu'nyuoz Tin-Hungh nyei biauv oc. Có nghĩa là duqv yiem caux Ziouv, laaix se yietc norm dorngx duqv goux jienv, duqv beu jienv. Mbuo hiuv nor, mbuo ngam ziangh jienv yiem norm thời gian nor, và camv mbuo mienh nor, yiem jienv mbuo nyei biauv oc. Và thông thường mbuo baamh mienh hnamv nor, mbuo nyei biauv laaix, laaix se baengh orn nyei dorngx oc, laaix se duqv goux jienv. Gorngv zien yietc norm khía cạnh có thể là ninh ziouc đúng oc, mbuo nyei biauv laaix se mbuo nyei dorngx mbuo nghỉ ngơi, yietc norm dorngx mbuo maaih baengh orn nyei dorngx. Mbuo đầu tư camv nyungc yiem bieqc mbuo nyei biauv nor, bun ninh an toàn oc. Hnangv naaic, ninh mbuo zoux tường, mbuo xây là rất là longx doix hầm Israel naaic, ninh maaih dorngx hầm trú bom naaic, mbuo yiem wuov norm dorngx maaih bảo vệ naaic, fai wuov norm khu dân trí hlang naaic. Sau norm dịch bệnh naaiv, deix dịch vụ naaic bun mbuo nyei biauv gauh an toàn nor, chắc chắn là se zoux rất là butv zoih. Weic zuqc mbuo nyei biauv naaic yietc norm khía cạnh cũng có thể gorngv khiến goux jienv goux duqv mbuo. Zingh hnangv naaic, đa số yiem camv norm quốc gia mbuo maaih yietc norm dorngx là bảo vệ quyền tư hữu oc, mbuo mangc biauv là deix pháo đài là se bất khả xâm phạm ei jiex zei gorngv. Zingh hnangv naaic, khi maaih chiến tranh fai haaix nyungc cuotv oc, fai mborqv zaang cuotv, thảm họa cuotv, dịch bệnh daaih taux lan tràn yiem buov lungh ndiev nor, thông thường nor mbuo khuyến cáo naaiv nor yiem mbuo nyei gu'nyuoz biauv. Yie sienx là se yietc norm khuyến cáo đúng oc. Nhưng yie se gorngv nor ih oc, yiem mbuo nyei biauv nor, ziouc duqv baengh orn tương đối hnangv oc. Và khi camv nyungc thảm họa thiên nhiên cuotv nor, ninh mbuo ziouc sơ tán cuotv oc. Camv dauh dân nor cuotv khỏi ninh mbuo nyei biauv mingh benx norm dorngx gauh an toàn. Ziouc hnangv hitv mbuo hiuv yiem Afghanistan, yiem thành phố Kabul naaic, khi quân Taliban mingh taux ngaengv gaengh dengc norm biauv nor, wuov norm ziouc biauv laaix mv zeiz baengh orn oc. Đặc biệt là khi butv wuonh ngam taux hnangv naaiv, mbuo hiuv có thể maaih ndiev norm dorngx, ninh mbuo sơ tán mingh taux baeqc norm dorngx hnangv naaic. Biauv naaic maaih baengh orn ninh tương đối hnangv oc. Mbuo mangc yiem, mbuo mangc Cuotv I^yipv^to Gih orqc, 12 wuov zaang orqc. Khi wuov norm da'ziepc norm tai huaac daaih taux wuov norm Ai Cập wuov, yie oix doqc ziex joux yiem naaiv. Yiem 12, 13 wuov yiemc. Dongh naaiv muonz yie oix mingh gormx I^yipv Deic-Bung daix nzengc dauh dauh dorn la'gauv caux saeng-kuv nyei yietc dauh, yaac oix zuqc simv dingc I^yipv Deic-Bung yietc zungv nyei zien zuiz, se yie nyei Ziouv. Nanv gaengh zouc gaengh gu'nguaaic. 21 wuov yiemc, 23 wuov yiemc. Mose heuc I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx mienh gox daaih nzoih gorngv mbuox ninh mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh ziux meih mbuo nyei biauv, zong hmuangx doic ginv dauh ba'gi yungh dorn fai yungh dorn daix daaih zoux sienx maengc zipv. Sienx maengc zipv nyei ba'gi yungh dorn oix zuqc zorqv yietc zungv yietc zeiv mbu'ndongx gu'nyuoz nyei nziaamv dorh mingh nzaatv gaengh gu'nguaaic caux i bung gaengh zouc, maiv dungx bun haaix dauh cuotv gaengh. Yiem 29 yiemc, 30 wuov yiemc. Wuov muonz, Faalo caux ninh nyei caux hmuangx zuangx baeqc fingx jiez sin cuotv I^yipv Mienh yietc zungv mbiouh mbiouh nyei nyiemv, weic zuqc maiv maaih yietc norm biauv maaih daic yietc laanh mienh. Dongh wuov muonz Faalo heuc Mose caux Aalon daaih. Ninh gorngv, Meih mbuo gunv mingh aqv. Nên mbuo hiuv orqc, nor tai họa naaic khủng khiếp, bun dịch bệnh kinh khủng orqc. Ninh yiem buangv yiem norm I^yipv Deic-Bung orqc. Mbuo hiuv nor I^yipv Deic-Bung, Ai Cập naaic ninh rất là hên orqc. Liemh quân sự naaic rất hên. Ninh maaih yietc đội quân naaic rất là hên. Ninh maaih yietc norm đền đài rất là hô hang orqc. Nhưng rõ ràng yietc norm quốc gia hên ndongc naaic, trở nên haaix nor ninh rất là mau orqc, thảm họa là ninh haaix nor zaeng haaix norm dorngx. Nên ih zanc mbuo ziangh jienv nor seix zaangc, maaih yietc norm deic-bung heuc là rất hên orqc, quân sự naaic hên naaic, nyaanh zinh hên naaic, ngoại giao hên naaic, camv nyungc. Nhưng rõ ràng deix đất nước naaic mv hẳn là se yietc norm đất nước an toàn. Yie khẳng định là thời kỳ cuối cùng, khi Tin-Hungh nắm quyền nor, kiểm soát nyungc-nyungc, deix quốc gia naaic ziouc zuqc gauh hên orqc. Nên nor xứ Ai Cập naaiv nor, I^yipv Deic-Bung naaic ninh ziouc aav lauh lorz taux hnangv ih zanc mbuo dauh dauh yiem lungh ndiev mienh, mv maaih ndiev norm deic-bung hoàn thiện tuyệt đối chống tuv dịch bệnh orqc. Khi mà butv baengc butv wuonh taux yiem buangv nor I^yipv Deic-Bung nor mbuo hiuv nor, nor cung điện yiem nhà vua naaic, hungh nyei, Pharaôn nyei biauv laic. Naaiv nor, ninh mbuo đều dạng là butv zoih nyei biauv orqc. Maaih lingc bảo vệ orqc, maaih camv nor điều kiện bảo vệ longx nhất, nhưng thảm họa ziouc cuotv lungh mbuo nyei dorngx. Ziouc maaih deix maaih mienh nyiemv, maaih mienh daic. Có thể gorngv camv nor biauv yiem I^yipv Deic-Bung laaix buangh zuqc thảm họa hlo orqc. Nên mbuo buatc deix mienh yiem Do Thái laaix naaiv nor, ninh mbuo duqv bảo vệ, ninh mbuo duqv goux jienv laaix, mv zeiz ninh mbuo biauv kiên cố, mv zeiz ninh mbuo nyei biauv laaix điều kiện longx orqc. Thực sự có thể gorngv ninh mbuo nyei biauv laaix thậm chí là gauh mv benx orqc. Ninh mbuo biauv laaix điều kiện gauh mv benx, là biauv gauh mv benx, thậm chí là ninh mbuo zong duqv dịch bệnh gauh camv orqc. Weic zuqc ninh mbuo weic haaix dauh? Weic zuqc ninh mbuo nyei nziaamv nzatv jienv gaengh zouc orqc. Weic khi deix mienh yiem ga'naaiv biauv gu'nyuoz, weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh goux jienv ninh mbuo, Ziouv nyei waac gorngv kuiec Ziouv nyei nziaamv nor ziouc Ziouv goux ninh mbuo. Yiem ninh mbuo yiem gu'nyuoz biauv, ninh mbuo tov Ziouv, ninh mbuo bangc faaux Ziouv Tin-Hungh, ninh mbuo sẵn sàng muangx Ziouv nyei waac. Ziouv heuc ninh mbuo zoux nyei waac. Nziaamv yiem naaiv, nziaamv naaiv haaix nyungc? Yietc norm biểu tượng gorngv taux hingh mborngz orqc. Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv orqc. Maaih norm hnoi doh, nziaamv naaic doh njiec njoux yie mbuo baamh mienh, chính là Ziouv Yesu. Khi Ziouv Tin-Hungh mangc faaux nziaamv, ninh tengx guangc duqv baamh mienh nyei zuiz, njoux duqv mbuo baamh mienh nyei, ninh mv bun phép haaix nyungc dongz duqv taux wuov deix mienh, dongh ninh mbuo sienx bieqc nziaamv orqc. Wuov norm dorngx maaih nziaamv orqc. Nên hnangv naaic, khi mbuo oix zuqc yiem gu'nyuoz biauv hnangv ih hnoi aqv, naaiv nor bun Ziouv goux jienv mbuo chắc chắn, mbuo cần mbuo yiem mbuo nyei biauv. Nhưng wuov deix mienh yiem deix biauv naaic ganh oix zuqc sienx, oix zuqc công bố Ziouv nyei, Yesu nyei nziaamv goux ninh mbuo. Mbuo ganh oix zuqc tov Ziouv, caux Ziouv Tin-Hungh sẵn sàng ziangh yiem ih zanc. Ninh hỡi mienh muoz-doic, mbuo oix duqv ziangh yiem Ziouv, mbuo duqv Ziouv goux jienv mbuo, beu jienv mbuo nor, mbuo ganh Ziouv nyei nziaamv, mbuo ganh oix zuqc sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh. Yiem Ê-sai Sou ninh yaac gorngv 26 wuov zaang 20 wuov yiemc. Ninh yaac gorngv naaiv se joux Ging-Sou thời gian jiex maaih camv mienh zipv nzuonx zorqv daaih doqc oc. Weic zuqc ninh mbuo zorqv đăng faaux Facebook naaic, đăng joux Ging-Sou gorngv hnangv naaiv. Ê-sai Sou 26 zaang 20 wuov yiemc ninh gorngv naaiv, Hỡi yie nyei dân, meih mbuo oix zuqc mingh bieqc gu'nyuoz biauv mingh guon jienv gaengh, oix zuqc bingx jienv nduqc hnyangx bun wuov norm dịch bệnh jiex oc. Và bieqc biauv guon gaengh laic, bingx jienv gu'nyuoz biauv laic. Thời gian joux Ging-Sou ninh gorngv liên quan taux nyungc, mbuo ganh oix zuqc liên tưởng taux a'jang wuov norm wuov deix mienh yiem Do Thái wuov norm ziangh hoc. Thực sự liuz nyei biauv laic hnangv nor, tự nhiên laic. Ninh mv zeiz kungx goux duqv mbuo oc, ninh mv zeiz đảm bảo duqv mbuo an toàn tuyệt đối oc. Jiex doix mbuo nyei biauv yiem, ninh mbuo nyei biauv yiem Do Thái laic, mv an toàn doix wuov deix hungh nyei biauv oc, yiem cung điện, nhưng ninh mbuo duqv Ziouv goux, weic zuqc hnangv nor maaih Ziouv nyei nziaamv, weic zuqc ninh mbuo bangc bieqc Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo sẵn sàng gan Ziouv, Ziouv heuc ninh mbuo, ninh mbuo gan jienv mingh. Nên khi gorngv taux mbuo bieqc biauv gu'nyuoz gaengh, mbuo guon gaengh, thực chất là se oix gorngv taux yietc diuh, là se mbuo ganh oix zuqc sienx, yiem mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv beu jienv mbuo, mbuo yiem jienv mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh oc. Và joux Ging-Sou có thể gorngv taux a'jang Matv^taai Sou 6 zaang 6 yiemc, khi Ziouv Yesu njaaux taux tov Ziouv nyei jauv, khi mbuo bieqc gu'nyuoz biauv, mbuo guon gaengh, mbuo zoux nyungc, mbuo tov Ziouv, mbuo nyei Die yiem gu'nyuoz oc. Khi mbuo caux Ziouv yiem, mbuo juangc jienv Ziouv yiem, là se yietc diuh, yietc norm dorngx an toàn. Hnangv naaic se gorngv mbuo yiem mbuo nyei biauv, mbuo guon gaengh, mbuo yiem, mbuo bingx jienv laaix gu'nyuoz biauv, mbuo nyei hnyouv gamh nziex nor, mbuo hnyouv mv sienx Ziouv nor, mbuo mv maaih haaix nyungc, mbuo mv trông cậy duqv faaux Tin-Hungh, mbuo mv sienx Ziouv Tin-Hungh nyei nziaamv beu mbuo, yie se gorngv cực kỳ nguy hiểm oc, haaix nyungc ziouc cuotv oc. Camv norm gouv yiem Ging-Sou gorngv là se khi thành Yê-ri-cô zuqc bang, zuqc daic bại nor, mbuo hiuv nor thành Yê-ri-cô là se hnangv nor, nó thành là rất là ngẻng hến oc, nó tường thành là thậm chí là nó ga'ngaih là chia, mà chia có thể quìa mingh quìa daaih duqv. Nó thành là rất là kuangv hến và bất khả xâm phạm oc. Ninh maaih cực kỳ là maaih quân lính, ga'nyiec mienh mv bieqc duqv oc. Maaih haaix dauh bieqc nor, liuz hiuv ngay, rõ ràng nó thành là tránh duqv tai họa hủy diệt oc. Khi haaix nyungc daaih taux, tai họa daaih taux nor, nor zoux hungh nyei mienh yiem nor dorngx naaic, liuz bingx jienv nor biauv hlang henv longx ndongc haaix, ninh mbuo yaac zuqc daix daic oc. Nhưng mbuo hiuv kungx maaih wuov deix mienh, wuov deix auv nyei kỵ nữ, ninh bingx jienv ninh nyei biauv naaic duqv Ziouv goux hnangv oc. Ninh mbuo mv zuqc daix daic, mv zuqc hủy diệt, mv zeiz nor biauv đặc biệt beu duqv ninh mbuo, beu jienv ninh mbuo guiex duqv nor tai họa oc. Dauh Rahab naaic doix camv dauh mienh sienx bieqc Ziouv Tin-Hungh nyei waac, ganh oix zuqc zorqv haaix nyungc ndiux jienv, zorqv haaix nyungc dây vải oc, ndiux jienv mbuo nyei gaengh ndaangc, là se zingh Ziouv Yesu nyei nziaamv oc. Yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv là maaih Ziouv goux oc. Wuov deix mienh bingx, ninh mbuo sienx bieqc deix waac, ninh mbuo se wuov deix mienh ga'nziex Ziouv oc. Ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh là se Tin-Hungh hlo jiex yiem lungh hlang jiex yiem ga'ndiev ndau. Ziouv là se Tin-Hungh yiem hungh, yiem nor thành ziouc dauh dauh ga'nziex laaix nyungc. Ninh mbuo sẵn sàng nyungc, ninh mbuo thuộc faaux Tin-Hungh. Nên hnangv naaic, ninh mbuo nyei hnyouv sienx, ninh mbuo nyei thái độ naaic, ninh mbuo dorh Ziouv nyei qaqv goux jienv ninh mbuo, mv zeiz ninh mbuo duqv yiem biauv duqv goux bun ninh mbuo baengh orn. Yie gorngv diuh jauv mv zeiz hnamv ih mbuo ih zanc mbuo mv cần yiem gu'nyuoz biauv. Đúng là mbuo rất là cần tuân thủ camv nyungc quy định. Mbuo hiuv duqv mv nor, mv diuh jauv dịch bệnh butv wuov naaiv ninh lây oc, mbuo zuqc, mbuo nungx thử thách Ziouv. Yie se gorngv, khi mbuo yiem gu'nyuoz biauv, mbuo nyei hnyouv ganh oix zuqc yiem Ziouv Yesu nyei nziaamv. Mbuo nyei hnyouv ganh yiem bangc Tin-Hungh. Khi mbuo bangc, mbuo yiem biauv ei nor tinh thần nor, Ziouv nyei goux jienv mbuo chắc chắn, rõ ràng yie hiuv. Yietc norm gouv naaiv, khi maaih norm công ty nor, Hoàn toàn bun yietc zungv nhân viên zoux gong naaic, văn phòng naaic mv bun mingh haaix orqc. Mv zuqc ngamv zaengx buov wuon nyei jauv nor, maaih dauh shipper dorh ga'naaiv nyanc daaih taux liuz, ziouc dorh nzikc daaih taux, dauh camv dauh butv baengc orqc, camv dauh butv nzikc orqc. Maaih dauh mienh liuz gorngv, maaih dauh bingx jienv yiem gu'nyuoz biauv ziangh hlaax nyieqc, maaih norm hnoi nor ninh koi cửa sổ bun nziaaux bieqc hnangv, nzikc ziouc taux orqc, ziouc dorh nziaaux mbuonc daaih taux nor. Rồi maaih deix naaic, mbuo dorh taux laaix ninh gan dorh dịch bệnh daaih. Khi mbuo yiem biauv laaix mbuo zuqc mingh doz sang orqc, mbuo zuqc maaiz ga'naaiv nyanc orqc. Cingx hnangv naaic, maaih ndiev nor gouv naaic maaih deix mienh laaix yiem gu'nyuoz biauv ziex hlaax nyieqc yiem gu'nyuoz biauv hnangv, liuz wuov butv nzikc orqc. Nên hnangv naaic, bun mbuo ziangh duqv Ziouv goux jienv, mbuo zoux naaiv haaix nor mbuo ziangh duqv yiem gu'nyuoz Ziouv. Khi mbuo cần nyei biauv, mbuo cần nyei biauv, nhưng mbuo cần zuqc áp dụng Ziouv Yesu nyei nziaamv beu jienv mbuo orqc. Mbuo zuqc sienx bieqc Tin-Hungh nyei quyền năng, Ziouv Yesu nyei nziaamv. Và khi mbuo maaih Ziouv Yesu nyei nziaamv yiem mbuo nyei biauv nyuoz nor, Ziouv Tin-Hungh ninh ziouc mv bun kẻ hủy diệt dongz taux mbuo nyei biauv nyuoz, mv bun dongz taux mbuo. Rồi mbuo nyei hnyouv cần oix zuqc bangc Tin-Hungh, tov Ziouv, caux Ziouv Tin-Hungh. Nên là se điều thứ nhất orqc. Se gorngv mbuo mangc camv nor gouv, a'jang wuov deix gouv nor, mbuo hiuv I^saa^laa^en naaic luov hnangv nor, luov bingx jienv mienh nyei biauv kungx nduqc muonz hnangv, nduqc muonz hnangv, mv zeiz laaix ziex hlaax nyieqc orqc. Rồi luov nyei người thân Rahab naaic hnangv nor, luov bingx jienv luov biauv, bingx jienv luov biauv laaix se ziouc nduqc dangh hnangv orqc. Khi deix quân yiem I^saa^laa^en laaix bieqc tengx orqc, nhưng mbuo hiuv khi buov wuon naaic mv zeiz ziex hnoi hnangv orqc, thậm chí là ziex hlaax nyieqc, thậm chí là camv hnyangx, thậm chí là ziangh hnyangx orqc, maaih deix dorngx. Nên mbuo chắc chắn mbuo mv yiem duqv mbuo nyei biauv gu'nyuoz. Chắc chắn mbuo phải oix zuqc cuotv ga'nyiec mbuo maaiz ga'naaiv nyanc orqc. Rồi maaih deix gong mbuo vẫn oix zuqc cuotv ga'nyiec zoux naaic. Rồi maaih norm ziangh hoc nor, mbuo hnyouv sie nor mbuo oix zuqc naaiv nor, maaih norm hình thức mbuo mingh lorz nyanc orqc. Mbuo hiuv yiem ga'nyiec xã hội nor, dù mborqv zaangc cuotv, dù thảm họa yiem thiên nhiên, yiem lungh ndau daaih thiên tai fai haaix nyungc dịch bệnh buov wuon, luôn luôn maaih deix mienh vẫn cuotv ga'nyiec zoux gong orqc, lorz nyanc orqc. Luov zoux gong weic zuqc luov nor, deix mienh laaix mbuo heuc nor, laaix se da'yietv dauh. Wuov deix mienh laaix ninh mbuo yiem biauv aqv. Naaiv nor, mv nor lungh ndiev naaiv haaix nor ziangh duqv. Nên yiem mbuo gu'nyuoz Ziouv ziouc hnangv naaic. Se gorngv mbuo yietc dauh zoux Tin-Hungh nyei gong, mbuo phục vụ, Ziouv heuc mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong nor, phục vụ yiem cộng đồng nor, mbuo ziouc mv yiem biauv, mbuo mv yiem biauv duqv. Ziouc doix nduqc muonz yiem I^saa^laa^en Mienh orqc, ziouc doix thành Yê-ri-cô laaix hnangv nor, yie mv gorngv haaix nyungc. Nhưng khi buov wuon taux rất ndaauv hnangv naaic, yie hiuv maaih deix maaih ndiev nor đất nước phương Tây naaic, thậm chí là yiem Thụy Điển naaic ziangh hnyangx. Chắc chắn là naaiv nor mbuo zuqc cuotv ga'nyiec mingh zoux gong, mingh zoux Ziouv nyei gong phục vụ cộng đồng orqc. Hnangv naaic nor, tự nhiên nor mbuo đối diện caux wuov deix kouv naanc, naanc zingh orqc. Weic zoux naaiv nor, mbuo naaiv nor duqv Ziouv nyei nziaamv beu jienv mbuo. Yie gorngv taux ih hnyangx orqc, là khi mbuo yiem Ziouv nyei oix nor, yiem gu'nyuoz Ziouv nyei oix nor, là se mbuo yiem wuov nor dorngx Ziouv oix, mbuo zoux gong yiem Ziouv heuc mbuo zoux, mbuo phục vụ baeqc laanh mienh, maaih Ziouv nyei beu jienv mbuo, mbuo cần oix zuqc sienx naaiv diuh jauv. Yiem da'nyeic Saa^mu^en 11 zaang da'yietv yiemc, yiem naaiv gorngv taux Ndaawitv Hungh orqc. Yie tov doqc. Taux cun gen hnoi, doix zuqc zuangx hungh diex yietc gau cuotv mingh mborqv jaax nyei ziangh hoc, Ndaawitv paaiv Yo^aapv caux jienv ninh nyei zuangx jien caux I^saa^laa^en nyei yietc zungv baeng cuotv mingh mborqv jaax. Ninh mbuo mborqv baaic Aamon Mienh yaac weih jienv oix mborqv Apc^mbaa Zingh. Mv baac Ndaawitv yiem jienv Ye^lu^saa^lem. Ndaawitv là se yietc dauh tổng tư lệnh orqc, hnangv ndaang nzaa, hnangv camv dauh vua lorh ninh cuotv mingh mborqv orqc. Mv baac ninh yiem biauv, ninh yiem gu'nyuoz cung điện orqc, yiem hungh nyei cung điện orqc, ninh yiem biauv naaiv. Nhưng rõ ràng khi Ndaawitv yiem biauv laaix ninh duqv an toàn nyei fai? Khi ninh yiem biauv, chính ninh lại vấp ngã. Mbuo hiuv ninh zoux haaix nyungc nyei fai? Ninh gunv duqv sin orqc. Ninh naaiv hnoi, ninh dorngc zuiz hienx auv hienx nqox orqc. Cho nên là ảnh hưởng taux ziangh norm quốc gia ninh lãnh đạo orqc. Weic haaix diuc Ndaawitv ninh yiem biauv laaix ninh an toàn? Weic zuqc Ziouv ngam yiem ga'ngaaic lungh. Ziouv ngam zuoqv ninh yiem wuov norm chiến trường mborqv zaangc nyei dorngx orqc. Ndaang nzaa laaix Ndaawitv phải cuotv norm chiến trường, norm dorngx laaix Ziouv heuc ninh. Yiem norm dorngx laaix ninh ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh beu jienv ninh orqc. Nên ziouc doix yiem Singx Nzung ban đầu mbuo doqc aqv, yiem 91 geux 27 wuov. Thực sự là mbuo hnangv nor, mbuo oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei dorngx, Tin-Hungh hinc nyei dorngx orqc. Kungx yiem Tin-Hungh hinc nyei dorngx mbuo caux Ziouv yiem, wuov norm ziangh hoc mbuo cingx duqv Ziouv goux mbuo, Tin-Hungh nyei qapv, Tin-Hungh beu jienv mbuo. Hnangv naaic se gorngv Ndaawitv cuotv chiến trường nor, mienh muoz-doic aac, se ninh caux Ziouv yiem, ninh yiem Tin-Hungh hinc nyei dorngx. Rõ ràng Ndaawitv laaix se yietc dauh zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong. Ninh duqv Tin-Hungh giao nhiệm vụ goux baeqc laanh. Ninh phải cuotv ga'nyiec mingh zingh zienx bun wuov deix mienh yiem biauv duqv baengh orn, laaix se Ziouv nyei oix, Ziouv heuc ninh, laaix se Tin-Hungh nyei eix, laaix se yietc norm dorngx longx nhất. Nên đối với mbuo, haaix norm dorngx an toàn nhất, laaix se Ziouv, haaix norm dorngx Ziouv yiem orqc, laaix se Ziouv heuc mbuo. Laaix se khi mbuo mingh ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo yiem biauv mv zeiz Ziouv nyei eix nor, rõ ràng laaix se dân heuc mbuo, cộng đồng heuc mbuo. Rõ ràng laaix se Ziouv oix longc mbuo zoux Ziouv nyei gong. Mbuo bingx jienv mbuo nyei biauv, yie se gorngv mbuo mv duqv baengh orn orqc. Và tất nhiên yie hiuv laaix haaix nyungc, mv zeiz mbuo dauh dauh, nhưng chắc chắn maaih deix mienh yiem mbuo naaiv nor, yiem norm thời kỳ butv wuon aqv, mbuo duqv Ziouv heuc mingh cuotv mingh goux mbuo jiu-baang bieiv mienh, goux cộng đồng orqc, zoux Tin-Hungh nyei gong. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yie hiuv diuh jauv. Maaih deix mienh, ninh mbuo cuotv ga'nyiec cộng đồng zoux camv nyungc gong orqc. Nhờ ninh mbuo mv norm xã hội duqv duy trì orqc. Yie sienx gorngv maaih deix ân điển, Ziouv nyei qaqv laaix beu jienv ninh mbuo, weic zuqc Ziouv hnamv, Ziouv hnamv mbuo nyei cộng đồng, hnamv mbuo dauh dauh dân tộc. Se gorngv ih zanc bác sĩ, ih zanc mbuo baamh mienh có thể chống dịch, mbuo butv baengc liuz nor, mv hiuv duqv mbuo nyei đất nước, mbuo nyei dân naaiv haaix nor orqc. Nên weic zuqc Ziouv nyei hnamv naaic, Ziouv vẫn beu jienv ninh mbuo. Laaix se yietc diuh jauv, yie se gorngv, laaix se trách nhiệm, mbuo nyei trách nhiệm orqc. Mbuo oix zuqc naaiv nor, mbuo nungh chỉ trích deix hnangv naaic, mbuo nungh zoux kouv ninh mbuo nyei gong. Thậm chí mbuo oix zuqc borng jienv ninh mbuo, ủng hộ ninh mbuo, thậm chí là mbuo phải tov Ziouv borng ninh mbuo. Thực tế mbuo buatc nor, wuov deix mienh yiem gorn nor, tất nhiên có thể yie mv maaih thông tin gaux, nhưng yie hiuv là thực sự là hnangv nor. Deix mienh mặc dù laaix mbuo đối diện geux camv norm nguy hiểm, đối diện butv wuon nyei baengc rất camv, chính deix mienh laaix mbuo zuqc nhiemc yietc norm con số laaix mv zeiz guaax hlang orqc. Và khi mbuo càng tov Ziouv, mbuo ủng hộ ninh mbuo, mbuo borng ninh mbuo, ndongc mbuo nyei tov Ziouv, chắc chắn laaix mbuo duqv Ziouv nyei sự siêu nhiên goux jienv ninh mbuo orqc. Hỡi mienh muoz-doic, se gorngv haaix deix mienh mv gaengh maaih Ziouv hoặc mv gaengh hiuv Ziouv, ninh mbuo aengx maaih Tin-Hungh nyei ân điển goux jienv ninh mbuo nor, chắc chắn mbuo nor, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh kêu gọi mbuo, heuc mbuo, mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong, phục vụ Ziouv, phục vụ cộng đồng, zoux Ziouv nyei gong nor, duy trì, phát triển tin-dorngh nyei guoqv nor, mbuo se yiem gu'nyuoz Ziouv nyei eix, gan jienv Ziouv mingh, ei Ziouv nyei eix. Ziouv Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh ziouc beu jienv mbuo, chắc chắn mbuo duqv baengh orn yiem Ziouv gu'nyuoz orqc, mbuo duqv Ziouv goux jienv mbuo orqc. Tất nhiên, yie ziouc mv gorngv mv nor ih naaic mbuo cuotv ga'nyiec naaic mbuo mv tuân thủ quy định orqc. Chắc chắn naaic mbuo cần oix zuqc tuân thủ mbuo deix biện pháp an toàn orqc. Yie gorngv doqc taux Matv^taai Sou, khi gorngv taux wuov thời kỳ dịch hẹn cuotv orqc, fih ndaangc maaih nor dịch cuotv orqc, butv wuon cuotv, ninh fiev hnangv naaiv. Mv nor nội dung ninh gorngv naaiv, liệu mbuo baamh mienh biaux khỏi butv wuon nyei jauv nyei fai? Ninh gorngv hnangv naaiv. Ei Ziouv nyei lệnh nor, baamh mienh, kẻ thù dorh haaix nyungc độc hại daaih bun mbuo baamh mienh. Đúng là ih zanc nor, dịch butv wuon laaix se Saadaan dorh daaih orqc, laaix se doqc mienh, daic mienh. Mbuo vẫn hiuv Ziouv Tin-Hungh ninh ziouc nanv jienv Tin-Hungh nyei lingc, ninh nanv jienv orqc. Hnangv naaic yie tov Ziouv goux jienv beu jienv mbuo yietc zungv zuiz-mienh. Sau đó yie ziouc thanh lọc không khí orqc, dongh wuov deix mienh yie mv nhất thiết yie buangh zuqc, cuối cùng yie mv gây nguy hiểm bun beiv laanh, đảm bảo bun yie mv vô tình gây xuất từ nyei sơ suất bun ninh mbuo daic zuqc daic orqc. Martin Luther ninh gorngv nyungc, ninh tov Ziouv beu jienv ninh, đồng thời ninh cần zoux haaix nyungc ninh zoux, cingx ninh bảo vệ ninh nyei bản thân orqc, ninh bảo vệ beiv laanh mienh, mv bun vô tình ninh tự nhiên ninh dorh baengc lây bun beiv dauh daic orqc. Ninh gorngv naaiv, se gorngv Ziouv oix cất yie mingh, ninh chắc chắn ninh buatc yie zoux haaix nyungc ninh oix yie zoux nyei yiem yie, mv zeiz yie mv chịu trách nhiệm nyei daic nyei jauv hoặc beiv laanh mienh. Rõ ràng mbuo hiuv maaih deix mienh tuân thủ rất là nghiêm túc orqc, thậm chí ninh mbuo rất là hnamv Ziouv. Ninh mbuo maaih deix mienh vẫn zuqc daic nzuonx caux Ziouv. Yiem naaiv lungh ndiev vẫn maaih deix fin-saeng nzuonx caux Ziouv orqc. Nhưng doix Martin Luther ninh gorngv nyungc, se gorngv Ziouv oix cất mbuo mingh, chắc chắn ninh ziouc lorz buatc mbuo, ninh có thể zoux leiz nyungc jauv. Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv laaic, Ziouv nyei lingc naaic ninh zoux. Rõ ràng ninh gorngv, yie naaiv nor, yie zoux haaix nyungc yie cần zoux. Ninh ziouc mv trách nhiệm ninh nyei daic caux beiv dauh nyei daic. Cuối cùng ninh gorngv hnangv nor, tuy nhiên, mbuo nyei ga'hlen mienh cần yie nor, yie ziouc mv biaux ninh mbuo, yie cuotv mingh borng ninh mbuo. Nên khi maaih deix mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, maaih deix mienh luov heuc mbuo njoux nor, maaih deix yiem nitv fatv mbuo nor, mbuo có thể borng ninh mbuo nor, mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc cuotv mingh borng ninh mbuo weic zuqc laaix se yietc norm tinh thần dorh bieqc tengx Ziouv zoux gong, laaix se chắc chắn maaih deix mbuo mienh nor, chắc chắn cuotv mingh, zuqc cuotv mingh, laaix se yietc diuh gong rất là quan trọng orqc. Ziouv oix mbuo zoux. Hei mienh muoz-doic, se gorngv mbuo mv zeiz yietc laanh mienh cuotv mingh hnangv naaic, mbuo laaix se yietc laanh mienh yiem gu'nyuoz biauv aqv, mbuo oix zuqc rất cần mingh borng wuov deix dongh zoux Ziouv nyei gong, mbuo nyei gorx-youz, weic zuqc Ziouv heuc mbuo, ninh mbuo ngaam yiem jienv mingh zoux gorn orqc. Haaix deix gorx-youz cuotv mingh zunh doz yiem cộng đồng mingh zoux Ziouv nyei gong, bảo vệ duy trì Tin-Hungh nyei guoqv nor, mbuo oix zuqc ủng hộ ninh mbuo orqc, borng ninh mbuo, mbuo oix zuqc khích lệ ninh mbuo, mbuo oix zuqc cung ứng nguồn lực bun ninh mbuo, nhất là mbuo oix zuqc tov Ziouv bun ninh mbuo, công bố Ziouv nyei goux beu jienv ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei dorngx orqc. Ninh mbuo rất cần mbuo nyei tov Ziouv. Nên se gorngv mbuo mienh muoz-doic, mbuo mingh cuotv mingh cần yietc norm lý do, yie sienx gorngv Ziouv nyei qaqv laaic beu jienv mbuo. Se gorngv mbuo cuotv, mbuo vì camv nyungc nziaauc nyei jauv nor, yie mv gorngv, yie se gorngv wuov norm ziangh hoc mbuo trở nên gauh mv henv wuov deix mienh nyei biauv. Se gorngv mbuo cuotv mingh weic zuqc deix jauv laaic zoux Ziouv nyei gong, mbuo zuqc công bố, sienx bieqc Ziouv Tin-Hungh, mbuo zuqc, tất nhiên mbuo cần zuqc giữ mbuo nyei bản thân orqc. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Khi yie mbuo nyei biauv gia đình ngaam nzuonx Việt Nam nor, yiem faix nor yie mbuo haaix dauh hiuv mingh xe máy. Khi yie mbuo nzuonx taux Việt Nam nor yie mbuo zuqc hoqc mingh xe máy. Gorngv zien nor Việt Nam nyei jauv nor hnangv nor, mingh mv maaih ndiev norm luật lệ ba'ziex orqc. Tất nhiên đảng nor yie hiuv maaih luật, nhưng yie buatc maaih deix nyei bản yiem nước ngoài nduov taux nduov gorngv, ôi, Việt Nam mbuo mingh mv buatc maaih luật, cứ mingh naaiv mingh wuov, thậm chí là đèn đỏ lu vẫn mingh orqc. Yie se gorngv yiem mbuo Việt Nam maaih luật, nhưng norm luật là mv ngaengc orqc. Khi yiem naaiv thời gian mbuo chỉ cảm nhận duqv hiuv duqv norm luật. Nên mienh muoz-doic hiuv maiv, khi yie mbuo ngaam nzuonx nor, yie mbuo mingh mingh daaih daaih, yie mbuo nyei bản thân là yie mbuo mingh xe máy rất thiếu, rất camv orqc. Yie mbuo mingh naaiv mingh wuov mingh camv norm dingc. Thời gian nangv lorz yie mbuo tiux liemh xe máy tiux. Yie mbuo mingh bieqc sou liuz yie mbuo nzuonx sou orqc. Thậm chí là yie mbuo mingh haaix liuz yie mbuo tor jienv gu'nguaaz biangh nqaaix mingh orqc. Gorngv zien laaix, đôi khi yie mbuo buatc laaix za'gengh mbuo rất dễ zuqc tai nạn orqc. Nhưng mienh muoz-doic, trước khi cuotv jauv, wuov norm ziangh hoc, bao giờ yie mbuo vẫn công bố Ziouv caux yie mbuo mingh. Haaix zanc yie mbuo yaac tov Ziouv, Ziouv koi nqoi jauv, weic zuqc diuh jauv se baengh orn nyei dorngx, weic zuqc yie tov Ziouv công bố Ziouv nyei nziaamv beu jienv yie mbuo, yie mbuo nyei hành trình naaic. Tất nhiên là yie cuotv jauv yie phải giữ luật lệ orqc. Maaih nzunc yie mingh siepv aqv, yie cảm giác Ziouv gorngv, meih mingh siepv aqv, thiêm sư gan mv hingh meih, nên yie phải giữ nyei tốc độ. Yie mingh haaix yie phải mingh đúng luật, yie phải đội mũ bảo hiểm. Maaih camv mienh gorngv là nó thời gian là yie đèn đỏ yie dingh, maaih deix mienh gorx ih ngorc, nhưng yie cần oix zoux nyei jauv yie cần zoux. Chính vì hnangv naaic, camv hnyangx hnangv naaic, nhưng yie mbuo vẫn duqv Ziouv beu jienv yie mbuo. duqv Ziouv bảo vệ yie mbuo siou mienh, mv maaih tai nạn cuotv. Duy nhất maaih nzunc, maaih norm xe tải naaic ninh dingh jienv yiem Văn Điển oix limc thẳng yie mbuo, yie mbuo pien oc. Wuov norm ziouc nyei gu'nguaaz zuqc njuqc diqv gaaih dorn, laaix se đúng là Ziouv Tin-Hungh beu jienv yie mbuo. Yie mbuo sienx, mienh muoz-doic, khi mbuo mingh, mbuo gan jienv Ziouv nyei gong, weic gan jienv Ziouv heuc mbuo mingh, mbuo gong mbuox Ziouv Tin-Hungh nziaamv beu jienv mbuo nor, Ziouv nyei nziaamv ziouc beu jienv mbuo, chắc chắn bun mbuo baengh orn yiem seix zaangc. Yie sienx mbuo nyei jiu-baang nor, jiex yietc hnyangx nor, mbuo buatc yietc norm beu jienv Ziouv nyei, Ziouv beu jienv mbuo oc. Mbuo nyei jiu-baang guie camv nyungc kouv naanc, camv nyungc tấn công, thậm chí hnangv nor, buv wuonh yiem nyei hnoi hnyangx taux taux hnyangx, dường như mbuo buatc yietc norm Ziouv beu jienv siou mienh yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz. Thực sự mbuo mangc buatc, mbuo mangc laaix oc, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, butv baengc nzikc naaic rất là zoqc, mbuo saauv duqv sung nyei oc. Camv nyungc an toàn kungx maaih yiem Ziouv daaih hnangv. Yie sienx mbuo muangx haiz Ziouv nyei beu jienv bun mbuo baengh orn naaic, mbuo cảm nhận duqv rất là camv. Đa số jiu-baang, camv nor jiu-baang ninh mbuo tov Ziouv, yietc ndorm nziouv ninh mbuo jiez sin tov Ziouv, yietc tuần yietc tuần laaix. Maaih camv nor hình thức ninh mbuo tov Ziouv oc. Ninh mbuo tov Ziouv, tov Ziouv goux jienv ninh mbuo, tov Ziouv bun ninh mbuo bangc faaux Ziouv Tin-Hungh hnangv naaic. Maaih Ziouv goux jienv mbuo. Và yie sienx mbuo tiếp tục mbuo nyei tinh thần hnangv naaic aqv. Yie sienx mbuo tiếp tục duqv Ziouv nyei bảo vệ goux jienv mbuo nyungc-nyungc gorx cuotv. Nên hnangv naaic, khi mbuo gan jienv Ziouv nyei oix mingh aqv, mbuo zoux Ziouv nyei gong heuc mbuo zoux, Ziouv nyei gong là cần zoux nor, yie sienx Ziouv nyei qaqv beu jienv mbuo, mbuo ziouc duqv yiem jienv Ziouv nyei baengh orn gu'nyuoz. Và cuối cùng yie gorngv, mbuo oix zuqc doqc yiem Cong-Mengh Waac, Cong-Mengh Waac 27 zaang. Doqc 22 yiemc wuov. Cong-Mengh. Naaiv se ih joux Ging-Sou rất là, ninh rất là quan trọng oc. Mbuo mangc Cong-Mengh Waac 22 zaang da'faam wuov yiemc. Mienh guai mienh buatc haih maaih sic cuotv ziouc simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungh mienh yiem jienv ninh ziouc zuqc kouv aqv. 27 zaang oc. Mienh guai mienh buatc haih maaih sic cuotv ziouc simv nqoi, mv baac maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh hungh jienv mingh zuqc kouv aqv. Mbuo duqv Ziouv goux jienv mbuo, mbuo zuqc gan jienv Ziouv nyei eix mingh. Ei Ziouv cảnh báo, Singx Lingh cảnh báo mbuo oc. Nên haaix nyungc Ziouv ziouc cảnh báo mbuo ndaangc oc, dongh haaix nyungc oix chuẩn bị cuotv oc. Mbuo ganh oix zuqc muangx Ziouv nyei waac, mbuo ganh oix zuqc gan Tin-Hungh dorh mbuo mingh oc. Yietc norm gouv yiem Ging-Sou mbuo buatc aqv, khi Baulo buatc dorh mingh taux Lômaa hungh jaa, ninh mbuo dorh faaux yietc norm thuyền, kêu thuyền trưởng oc, thủy thủ rất là maaih kinh nghiệm camv hnyangx lái thuyền oc, từng mingh biển camv hnyangx oc. Cả wuov deix lingh naaic chắc chắn ninh mbuo mingh du hành, mingh mborqv zaangc rất là camv yiem biển, yiem ga'ngaaic ndau oc. Khi faaux ga'ngaaic nor douh laaix, Baulo ninh gorngv naaiv, yie buatc mbuo nyei hành trình naaic buangh zuqc mv zeiz kungx norm douh, yiem norm hàng hóa, ngay cả liemh mbuo nyei mảnh oc. Mienh muoz-doic, tất nhiên thuyền trưởng kêu deix thủy thủ naaic, ninh mbuo hnangv nor sienx, mv dauh mienh zuqc tù naaiv. Ninh haaix dauh zeiz thủy thủ maaih kinh nghiệm aqv, tự nhiên nduqc dauh tù nhân. Se gorngv mbuo zuqc nguy hiểm yiem norm hành trình, yie mbuo là thông thạo deix đường biển nyei oc. Yie mbuo gan naaiv biển mingh ziex hnyangx nyei, naaiv nor weic diuc Baulo gorngv diuc jauv. Mienh muoz-doic, Baulo hiuv duqv norm nguy hiểm laaix, weic zuqc Singx Lingh cảnh báo ninh ndaangc oc. Baulo gorngv weic Singx Lingh, ninh hiuv duqv nyungc jauv cuotv. Mienh muoz-doic, deix mienh ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo gux nau bieqc norm tai họa, nên tai họa gux nau taux, và đúng là ập taux ninh mbuo nyei dorngx. Đúng là laengz zingh Ziouv nhờ Baulo. Ziouv goux jienv ninh. Ziouv giữ bun ninh maengc, bun ninh zoux hoàn thành Ziouv nyei chương trình, mingh taux Sê-saa zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Nên nhờ Tin-Hungh njoux Baulo, njoux luôn guanh yiem thuyền. Rõ ràng, maaih norm Ziouv cảnh báo mbuo ndaangc, se gorngv mbuo benx dauh mienh guai mienh nor, mbuo ziouc gan ei Ziouv nyei, mbuo ziouc muangx Ziouv nyei waac cảnh báo mbuo, mbuo ziouc duqv beu jienv. Se gorngv mbuo mv muangx nor, mbuo se dauh mienh hungh mienh, buangh zuqc tai họa oc. Maaih dauh mienh, maaih dauh dorc, yie thường hay gorngv ninh mv dauh dorc yiem, ninh yiem Nga, yie mbuo yiem Nga nor maaih thời kỳ là rất là loạn oc. Gamh nziex naaic, gamh nziex công an naaic, có thể là lotc mbuo nyei nyaanh, đặc biệt là gamh nziex wuov deix nqorngv-nquiang oc. Ninh gux buangh châu Á nor, nqorngv, ninh mborqv oc. Ninh hlo hnangv naaic, ninh mborqv mbuo nor, nhiều khi mbuo daic oc. Ninh nghĩ là mborqv bình thường, mv baac mbuo mienh faix, mbuo mv chịu duqv. Naaic gorngv zien maaih camv mienh Việt Nam daic yiem naaic. Maaih deix mienh maaic ga'naaiv yiem hei naaic, bieqc công cộng nyei cie là từ bến, yiem bến công cộng là yangh zaux đoạn nor, deix jauv nangv nhất chỉ là wuov deix mienh ninh mbuo ngam mingh naaic. Nhưng mà norm hnoi ninh buatc diuh jauv laic, diuh jauv laic, ninh cảm thấy là ninh haiz gamh nziex oc, ninh haiz maaih norm tai họa yiem gu'nyuoz hnyouv. Ninh mv muangx, weic zuqc ninh nyei biauv laic cứ heuc ninh mingh, cứ gan diuh jauv mingh, cuối cùng ninh cứ gan jienv lui mingh. Mienh muoz-doic hiuv nyei fai? Yiem jauv laic buangh zuqc wuov guanh mienh cuotv daaih mborqv, ninh zuqc xích oc, mborqv zuqc bieqc nqorngv xích ninh daic oc. Ninh yiem viện cấp cứu, Ziouv hnamv ninh, buoqc nzuih jienv ninh nyei maengc nor. Maaih deix mienh gorngv, weic zuqc meih hnamv Ziouv laic, weic zuqc meih nyei tai họa naaiv daaih taux meih. Mienh muoz-doic, Ziouv beu jienv ninh, Ziouv cảnh báo ndaangc là se chính là cách beu jienv mbuo. Ninh dauh dorc mv muangx, chính vì hnangv naaic ninh zuqc buangh zuqc nguy hiểm. Nên hỡi mbuo mienh muoz-doic, mbuo ziangh jienv norm lungh ndiev naaiv, hnangv jienv yietc norm mbaix minh nor, ninh mbuo gaaih minh laaix hnangv nor. Mv hiuv laaix ninh yie haaix oc, mv hiuv minh yie haaix oc. Ninh mbuo zaeng minh laaix mbuo mv hiuv duqv haaix nor dorngx nguy hiểm. Đúng là ih zanc naaiv buov wuonh buangv naaiv lungh ndiev, norm virus daaih mbuo hnangv mangc duqv buatc longc mbuo yiem zingv. Mbuo mv hiuv duqv haaix dauh butv baengc oc. Nên hnangv naaic, bất cứ haaix norm dorngx cũng có thể là nguy hiểm. Mbuo mv hiuv oc. Nhưng Ziouv Singx Lingh aqv, ninh hiuv haaix norm dorngx se baengh orn. Ninh ziouc dorh mbuo mingh, ninh cảnh báo mbuo oc. Thực ra là Ziouv nyei cảnh báo là ziouc doix đao đèn giao thông nor oc. Maaih lúc mbuo buatc wuov dauh mienh có thể wuov norm sự kiện mingh wuov diuh jauv, nhưng ziouc doix maaih norm đèn đỏ, maaih norm cảnh báo laaix. Maaih norm đèn đỏ là dường như mv duqv. Ziouv oix bun mbuo hiuv, maaih norm gamh nziex yiem bieqc mbuo nyei hnyouv, yie se gorngv mbuo oix zuqc dingh njiec. Ziouc doix mbuo mingh, mbuo tham gia giao thông nor, buatc đèn đỏ mbuo ziouc dingh njiec. Mbuo mv lách mingh naaiv mingh wuov, mbuo oix zuqc dingh njiec. Nhưng maaih norm ziangh hoc, maaih lúc mbuo buatc nor, đèn giao thông doix đèn vàng nor, là se cảnh báo mbuo cần oix zuqc muangx longx oc. Nên khi mbuo nyei seix zaangc ziouc maaih norm ziangh hoc ziouc doix đèn vàng nor, wuov norm ziangh hoc mbuo oix zuqc cẩn thận tov Ziouv. Yie kinh nghiệm duqv diuh jauv là se yie cần phải tov Ziouv bun mbuo baengh orn. Yie jangx hồi yie mbuo nyei biauv nyuoz, trước khi yie mbuo nzuonx Việt Nam nor, yie mbuo yiem yietc norm căn hộ. Yie mbuo thuê oc. Norm căn hộ laaix yiem jauv từ bến tàu điện ngầm naaic mingh taux norm căn hộ laaix, maaih diuh jauv oix zuqc guiex wuov deix biauv laaix, maaih deix ndiangx. Mienh muoz-doic, khi yie mbuo mingh yiem laaix, yie mbuo buatc diuh jauv naaic, ninh hmuangx aqv oc. Yiem nyei hnyouv yie buatc diuh jauv naaic hmuangx aqv. Yie haiz maaih norm cảnh báo đe dọa taux yie, có thể maaih nguy hiểm bun yie. Và yie mbuo tov Ziouv rất camv. Thực sự là yie mbuo tov Ziouv maeqv nqoi diuh jauv, weic zuqc là mbuo nyei Singx Lingh là mbuo cần tov Ziouv oc. Ging-Sou cingx gorngv, thời kỳ cuối cùng naaic maaih camv nyungc tai họa cuotv, camv norm họa đại daaih taux. Ziouv gorngv, mbuo oix zuqc tov Ziouv oc, bun meih mbuo hingh jiex souv jienv mbuo baamh mienh. Weic zuqc mbuo nyei waac, mbuo tov Ziouv nyei waac naaiv, mbuo có thể dọn diuh jauv bun mbuo hiuv duqv gorngv norm đèn vàng naaic, mbuo hiuv gorngv bun ninh dọn doix đèn xanh nor, mbuo cảm buatc, mbuo cảm thấy baengh orn. Khi yie mbuo tov Ziouv, yie mbuo buatc bắt đầu buatc diuh jauv njang faaux aqv. Yie mbuo ziangh yiem laaix rất là camv hnyangx oc. Mv maaih nyungc cuotv oc. Nhưng yie hiuv maaih camv mienh Việt Nam yiem laaix zuqc mborqv, zuqc mborqv yiem laaix oc. Nên hnangv naaic, khi maaih đèn vàng nor naaiv nor, mbuo oix zuqc tov Ziouv dorh jienv mbuo. Tất nhiên khi mà đèn xanh naaiv nor, yie muangx camv dauh nyei lời chứng oc. Khi ninh mbuo yiem yietc norm dorngx nguy hiểm nor, Ziouv dorh jienv ninh mbuo, Ziouv beu jienv ninh mbuo. Ziouv dorh beu jienv ninh mbuo. Yie gorngv, yie haiz gorngv yietc norm gouv nor, i dauh giáo sĩ, i dauh fin-saeng, luv mingh taux yiem Nam Mỹ oc. Wuov norm ziangh hoc, norm thời kỳ laaix, maaih deix quân laaix nổi dậy faaux oc. Dường như mborqv zaangc cuotv oc. Wuov norm hnoi, mv deix i dauh fin-saeng, maaih dauh gox, maaih dauh lunx. Wuov dauh lunx niouv cie, wuov dauh gox laaix zueiz jienv ga'hlen ngamv mingh diuh jauv. Maaih norm ziouc guiex wuov norm gemh nor, ninh mangc buatc maaih norm Sabatv oc. Jiez doix, ninh doix zuqc tai nạn nor, buatc cuotv nziaamv, maaih deix mienh heuc njoux oc. Maaih deix lunx, tự nhiên nor, bắt đầu naaiv nor, bắt đầu giảm ga oc, giảm phanh dingh, njoux ninh mbuo. Se yietc norm lẽ tự nhiên hnangv oc. Nhưng tự nhiên yiem naaiv mienh gox nor, mv dauh giáo sĩ gox naaiv, tự nhiên ninh heuc faaux hnangv nor, oix zuqc giảm cie mingh zipv deix guiex norm dorngx. Wuov dauh mienh lunx muangx ziouc giảm ga mingh zipv guiex koix norm dorngx. Tất nhiên dauh giáo sĩ lunx laaix mv heuc. Weic haaix diuc mv dauh giáo sĩ gox naaiv, naaiv nor mv hnamv mienh hnangv laaix? Mv nor gouv naaiv, wuov nor gouv Saa^maa^li mienh longx mienh yie haiz. Mv dauh ga'naaiv gox gorngv yie cảm nhận duqv là se nguy hiểm. Nó cảnh báo là nguy hiểm hnangv naaic, yie ziouc heuc faaux meih zuqc giảm cie mingh zipv deix guiex koix norm dorngx. Da'nyeic hnoi báo chí gorngv, a'hnoi maaih vụ mborqv mienh daic. Quân khủng bố tạo nó hiện tượng giả yiem jienv laaix oc. Weic haaix dauh mienh dingh, haaix deix cie dingh nor đều buonv daic. Liuz ninh mbuo cướp nyaanh zingh nor, nên hỡi mienh muoz-doic, Ziouv có thể goux jienv mbuo, beu jienv mbuo. Bằng cách ninh hnangv nor, ninh mbuox mbuo ndaangc jienv mbuo buatc haaix nyungc waaic sic mbuo ziouc bingx jienv. Se gorngv mbuo gux nau bieqc mbuo bất chấp Ziouv nyei cảnh báo nor, naaiv nor, naanc zingh ziouc taux mbuo. Yie dorm laaic, mbuo oix zuqc yiem Ziouv nyei buoz-ndiev, Ziouv beu jienv nor, mbuo ziangh naaiv haaix nor duqv Ziouv beu jienv mbuo, mbuo ganh oix zuqc công bố Ziouv nyei, Yesu nyei nziaamv beu jienv mbuo. Mbuo luôn luôn công bố Ziouv Yesu nyei nziaamv beu jienv mbuo nyei seix zaangc. Cingx hnangv naaic, khi mbuo cuotv jauv, mbuo oix Ziouv beu jienv mbuo nor, weic Ziouv nyei nziaamv beu jienv mbuo nor, cingx mbuo nyei seix zaangc yiem mv giai đoạn ziouc mbuo oix zuqc bangc faaux Tin-Hungh, mbuo oix zuqc tov Ziouv, bun mbuo luôn luôn duqv yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv hinc yiem nyei dorngx. Rồi bun mbuo maaih Ziouv nyei qaqv beu jienv mbuo nor, mbuo oix zuqc yiem gu'nyuoz Ziouv nyei oix. Se gorngv mbuo cuotv ga'nyiec, weic zuqc Ziouv heuc mbuo cuotv zoux nor, weic Ziouv nyei gong nor, rồi meih oix zuqc gan Ziouv, Singx Lingh dorh jienv meih mingh oc. Meih oix zuqc gan jienv Ziouv. Khi meih muangx Ziouv nyei waac, yie sienx Ziouv nyei beu jienv mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc. Dù butv wuon ndongc haaix, dù hnangv haaix nor, Ziouv yaac goux jienv beu jienv mbuo wuov laanh mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh laaix se hungh yiem hungh naaiv lungh ndiev, zoux Tin-Hungh nyungc-nyungc mv maaih nyungc. Mv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih souv jiez sin tov Ziouv oc. Mbuo công bố Ziouv beu jienv mbuo yiem mbuo nyei seix zaangc. Mbuo tov Ziouv, Ziouv borng mbuo, bun mbuo áp dụng Ziouv nyei waac hnoi-hnoi yiem mbuo nyei seix zaangc. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Yesu. Yie mbuo daaih taux Ziouv meih nyei nza'hmien. Ziouv aac, haaix nyungc ih hnoi yie mbuo muangx ih hnoi, cingx Ziouv njaaux yie mbuo, borng yie mbuo áp dụng yiem yie mbuo seix zaangc, bun dongh haaix zanc yie mbuo yiem Ziouv meih nyei biauv, yie mbuo công bố Ziouv Yesu nyei nziaamv beu jienv yie mbuo nyei biauv, Ziouv aac, yiem yie mbuo nyei seix zaangc, bun yie mbuo, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo bangc Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo tov Ziouv meih, bun yie mbuo luôn luôn duqv yiem Ziouv nyei biauv gu'nyuoz fai yiem Ziouv Tin-Hungh hinc nyei dorngx, haaix norm dorngx Ziouv yiem, weic zuqc yiem gu'nyuoz se yie mbuo duqv baengh orn yiem Ziouv beu jienv yie mbuo. Ziouv, se gorngv yie mbuo ganh zuqc mingh, Ziouv bun yie mbuo mingh, weic zuqc Ziouv meih heuc yie mbuo zoux Ziouv nyei gong nor, weic zuqc Ziouv nyei gong ganh yie mbuo mingh zoux nor, borng yie mbuo, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo công bố laaix deix jauv bun Ziouv mingh ndaangc, Ziouv gan jienv yie mbuo mingh, Ziouv koi nqoi jauv beu jienv yie mbuo mingh. Ziouv aac, tov borng yie mbuo, bun Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo có thể muangx duqv Ziouv nyei cảnh báo bun yie mbuo, bun yie mbuo zaengx duqv camv nyungc tai họa, mv bun yie mbuo lauh bieqc dongh naanc zingh nyei jauv fai dongh yie mbuo laengz zingh Ziouv weic zuqc meih se Tin-Hungh yietc dauh hungh yiem naaiv lungh ndiev. Meih se yie mbuo nyei Die yiem yie mbuo jiu-baang, laaix se Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau beu jienv yie mbuo maaih quyền haaix nyungc cuotv. Dù hàng vạn mienh, camv dauh mienh yiem yie mbuo nyei nza'hmien, se gorngv Ziouv beu yie mbuo nor, nyungc-nyungc tai họa mv daaih taux nitv fatv duqv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nzengc yie mbuo nyei sienx Ziouv nyei mienh bun Ziouv Tin-Hungh zorqv Yie longc Tin-Hungh nyei thẩm quyền tov Ziouv bun yie mbuo dauh dauh mienh muoz-doic yiem jiu-baang gu'nyuoz, yie mbuo gong bouc Ziouv nyei beu jienv, Ziouv nyei, Yesu nyei nziaamv beu jienv yie mbuo dauh dauh gorx-youz mienh muoz-doic yiem yie mbuo nyei biauv gia đình gu'nyuoz. Ziouv aac, nyungc-nyungc yie mbuo nyei sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie gong bouc Ziouv beu jienv yie mbuo, khi mbuo bieqc yie mbuo cuotv, yie mbuo zoux camv nyungc Ziouv nyei gong. Yie gong bouc Singx Lingh yiem laaic gaengh mbaaux ninh mbuo, dorh ninh mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo nzeng mienh muoz-doic bun Ziouv nyei mbuox. Yiem Ziouv, yie mbuo ceng Ziouv meih, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.